Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar! Búgin sizler menen kórisip turǵanımnan júdá quwanıshlıman. Sizler menen birgelikte jazıw sabaǵın óteyik. Hámme oqıwshılar kitap-dápterlerińizdi hám reńli qaǵazlardı alıp, aldılarıńızǵa tayarlap alıń. Tayarlap alǵan bolsańız, sabaǵımızdı baslaymız. Oqıwshılar, ótken sabaqta sizler menen qanday háripti jazıp úyrengen edik? Sizler menen T hárip hám O háriptiń jazılıwı menen tanısqan edik. Endi sizlerge taǵı qosımsha bir tapsırma berip edim. Orınlap aldıńız ba? Qáne, birgelikte salıstırıp kóreyik. Men sizlerge T hám O háriplerinen keletuǵın adam atlarınıń jazıp keliwdi tapsırǵan edim. Ne qıldıńız? Orınlay aldıńızlar ma? Qáne, meniń jazǵan T háripten keletuǵın adam atları menen tanısamız. T háripten Tolıbay, Tawmurat, Tazaxan, Tamara, Turdıxan, Timur, Tamilya. Áne, T háripten keletuǵın adam atları. Sizlerde de usı atlar bar ma? Onday bolsa, T háripten, O háripten adam atların durıs tapqan ekensizler. Úy jumıslarıńızdı ustazlarıńızǵa kórsetip, baha alıwdı umıtpań. Oqıwshılar, minekey, bizlerdiń jazıw sabaǵında paydalanatuǵın dápterimizdiń beti. Mine, kórip turǵan sızıqlarıńız, bular tiykarǵı sızıqlar. Usı tiykarǵı sızıq penen paydalanıp bizler háriplerdi jazamız. Sizler ushın qıymıldatıp kórsettim. Ekinshi júrgizilgen, shetinde júrgizilgen bul qızıl sızıq. Qızıl sızıqqa kelgende toqta, usı jerde jazıwdı toqtatıw kerek degen mánisti ańlatadı. Al, bunnan basqa qıya sızıǵımız bar, minekey. Jazıwlardı sulıw jazıwǵa járdem beredi. Sizler keshe de ayttıńız dep atırǵan shıǵarsızlar. Qashan jazıwdı sulıw jazǵansha men ayta beremen. Oqıwshılar, keshegi sabaǵımızda da ruchkanı qalay uslawdı hám partada qalay otırıwdı úyretken edim. Búgin de taǵı bir márte esletip ótsem. Ruchkanı uslaw ushın, oqıwshılar, úsh barmaǵımızdı ashıp, ruchkanı barmaqlar arasına salıp hám kórsetkish barmaqtıń járdeminde joqarı kóterip jazıwdı baslaymız. Kórsetkish barmaqtı, onıń, ruchkanıń ústin baspasaq, ol gezde jatqan halda bolıp qaladı. Jatqan halda jaza alamız ba? Yaq, álbette, kórsetkish barmaq járdeminde jatqızamız hám jazıwdı baslaymız. Ánekey, sulıw jazıwdıń yarımın orınlaǵan bolamız. Endi, oqıwshılar, sizlerge bir shamalap jazıw usılların úyretkim kep turıptı. Shamalap jazıw usılın úyreniwimiz ushın bizlerge reńli qaǵazlar kerek boladı. Baǵana sabaq baslanbastan aldın sizlerge reńli qaǵazlar tayarlap qoyıń dedim. Tayarlap qoyǵan bolsańız kerek. Budan ne isleymiz dep oylanıp otırsızlar ǵo. Bizler budan shamalap jasaw usılların úyrenemiz. Minekey, oqıwshılar, mına qaǵazdı alıp bolǵannan keyin úshmúyeshlik jasawǵa háreket etemiz. Sizler, álbette, partada yamasa stolda otırǵan jaǵdayda isleń. Bizler bul usıldı paydalanıp atırǵan gezde qayshıdan paydalanbaymız. Hámmesin qol járdeminde isleymiz. Úshmúyeshlik jasap aldıq. Endi artıqsha jerin qıyıp taslaymız. Qol járdeminde isleymiz. Mine, balalar, úshmúyeshlik payda boldı. Bunı taǵı búkleymiz. Ushların teńlewdi háreket etiń. Taǵı búkleymiz. Mine, úshmúyeshlik payda boldı. Endi bunı, balalar, ashılǵan jaǵın qol járdeminde alıp taslaymız. Búklengen jaǵı qaladı. Sizler de islep otırıń. Endi ashıp qaraymız. Balalar, neniń súwreti shıqtı? Gúldiń súwreti shıqtı. Bul kórinis ózime unadı. Endi bizler sizler menen almanıń súwretin qaǵazdan qol járdeminde úyrenemiz. Mına taqletti búklep alıń, balalar. Uzınsha, tuwrı tórtmúyeshlik. Endi búklengen tárepinen, mine, búklengen tárepinen qol járdeminde ásten tómenge qaray qıyıp baslaymız. Mine, almanıń aǵashı. Endi japıraǵın salamız. Endi almanıń ózin, dóńgelegin shamalap, azǵantay zıyat jerleri bolsa, qol járdeminde alıp taslay beriwge boladı onı. Bir japıraǵın alıp taslaymız. Áne, shamalap kórsetiw járdeminde almanıń súwretin payda ettik. Ózlerińiz de úyde orınlap kóriń. Shamalap islew usılı bizlerge júdá járdem beredi. Sebebi bizler qıya sızıqtan paydalanamız házir. Jazıw jazǵan gezimizde payda beredi. Balalar, endi jazıw dápterińizdiń 20-betin ashamız. 20-betin ashqan bolsańız, keshe álipbe sabaǵınan úyrengen R háribimizdiń jazılıwı menen tanısamız. Keshe álipbe sabaǵında R háribiniń baspa túri, jazba túri, oqılıwı, aytılıwı haqqında sizler menen ótken edik. Búgin sol R háribiniń jazılıwı menen tanısamız. Qáne, hámmemiz taxtaǵa itibar bersek. Oqıwshılar, R háribiniń kishkene háribin, kishi háribin tiykarǵı sızıqtıń ishine ǵana jaylastıramız. Oqıwshılar, joqarıdaǵı tiykarǵı sızıqtıń joqarǵı sızıǵındaǵı elementti tayarlıq dáwirinde úyrengen edik. Al, oǵan qosılatuǵın ilmek sızıqtı da úyrendik. Qossaq, R háribi payda boldı. Bul R háribiniń kishi háribi, jazba túri. Usılayınsha dawam ettiriń. Sizler qıya sızıǵıńızdı qızıl sızıqqa shekem dawam ettiriń hám aralıqlarına itibar beriń. R háribiniń kishi háribi baylanısqan sózlerdi jazdım. Ar, arna, tor. Endi, oqıwshılar, R sesiniń úlken háribi menen tanıstırayın. Bunda biz tiykarǵı sızıqtıń joqarısındaǵı qosımsha sızıqtan, úlken joldan paydalanamız. Jańa men sizlerge shamalaw usılın úyretken edim. Ánekey, bizler de shamalaw usılınan joqarıdaǵı sızıqqa tiyip ketpew ushın ortaraqtan baslaymız. Úlken ilmek sızıqtı sızıp alamız. Hám yarım ay formasındaǵı sızıqtı tiykarǵı sızıqtıń joqarısına ákep qoyamız. Hám Bizler mına elementti tayarlıq dáwirinde úyrengen edik. Qosamız. Ánekey, ır háribi, ır sesiniń úlken háribi payda boldı. Usılayınsha dawam ettiremiz. Áne, oqıwshılar, ır sesiniń kishi hám úlken háribi, jazba túri. Bul dawıssız ses, keshe aytıldı. Oqıwshılar, jazıw jazıp, qollarıńız awırǵan shıǵar. Kánekey, qollarımızdı shınıqtırıw ushın sizler menen bir shınıǵıw ótsek. Káne, ekranǵa qaraymız. Ekranda neniń súwretleri berilgen? Kúshik, pıshıq, kirpitiken hám qoyannıń súwretleri berilgen. Bizler barmaqlarımız járdeminde usı kórinisti jasap ótsek hám qolımız dem aladı. Kánekey, kúshiktiń súwretin barmaqlarımız járdeminde isleymiz. Ózlerińiz hám islep kóriń. Usadı ma? Bárekella. Endi pıshıqqa qaraymız. Pıshıqtıń kórinisin islew ushın barmaqlarımızdı búgip, eki qulaǵın joqarı qarap turamız. Endi kirpitikendi islew ushın eki qolımızdan paydalanamız. Bir-birine kirgizip, murnın islep shıǵamız. Mine. Hám keyingi qoyannıń súwretin bir barmaǵımızdıń járdeminde islesek boladı. Usadı ma qoyanǵa? Ánekey, balalar, barmaqlarımızdan shınıqtırıp aldıq. Keyingi shınıǵıwǵa qaraymız. Húrmetli oqıwshılar, endi keyingi shınıǵıwımızǵa ótemiz. Ekranǵa neniń súwreti shıqtı? Quyashımızdıń súwreti shıqtı. Quyashımız sizlerden sorap atırıptı. Olar joqarıdan qarap bizlerge ır háribinen keletuǵın sózlerdi bile me eken dep hayran qalıp otırıptı. Kánekey, birgelikte sózlerdi tawıp, atların tawıp, quyashtı tań qaldırayıq. Ekranǵa neniń súwreti shıqtı, balalar? Roza gúliniń súwreti shıqtı. Káne, tákirarlaymız. Roza gúli. Raxmet. Ekinshi súwretimiz. Radio. Radio. Hám úshinshi súwretimiz, hámme oqıwshılar paydalanatuǵın bul ruchka. Ruchka. Ózlerińiz de aytıp kóriń, ır háribinen keletuǵın sózlerdi aytıp bile me ekensizler? Mine, jazılıwına itibar beriń, balalar. Bul súwretlerdiń barlıǵı ır háribinen baslanıp turıptı. Oqıwshılar, kórip turǵan súwretlerdiń atların aljaspay, dápterlerińizge jazıp alıń. Álbette, ata-anańızdıń járdeminde. Usınıń menen búgingi jazıw sabaǵımdı juwmaqlayman. Sizler menen kelesi sanda kóriskenshe xoshlasıp qalaman.